bantu bose badukurikiye ahantu hatandukanye nko muri Afurika, Iburaya, mu migabane yose, Aziya n'ahandi hose, na cyane cyane mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ndetse n'abantu dushobora kuba duhuza ururimi nko mu Rwanda. Ndabahaye kaze. Hari abantu babiri bari imbere yanyu, baraza kwivuga abari bo. Hama hari ibintu Imana iguma ibashira mu mitima yabo, kandi isi irabikeneye. Uyu munsi dufise amahirwe kugira tuvyumve, ariko Yesu niwe yavuze neza ngo tuzomenya ukuri nako guce kuduha kwidegemvya. Ukuri rero ntituzogukura ahandi hantu, ahubwo tuzohura n'abantu bavuga kwa kuri, natwe tukumvirize, tugenzure. Hama tumaze kuba dufise ya mpwemu canke bwa bwenge bwo gutandukanya iciza n'ikibi, canke yo kumenya ukuri n'ikitari ukuri, niho duca turonka wa mwidegemvyo vy'ukuri. Rero akanya turahaye ikaze. Aha turafise abantu babiri, amazina barivuga sinobavuga. Turahera ku muntu ari mu buryo bwacu. Muri awe kazi. Murakoze. Nitwa Itagishaka Dimitri. Narizeye umwami wacu Yesu Kristo, ubutumwa bwiza bwiwe burashobora cyangwa bwarashoboye kumpa umwidegemvyo muri we. Ariko kandi umwidegemvyo si wa wo gushobora kugira urwitwazo rwo kumvira kamere, oya, umwidegemvyo wo muri we, gashobora kubaho ndamahoro ntagira ubwoba imbere y'Imana Data twese. Duhe kazi umuntu nawe ari mu bamfu bw'iwacu. Nawe karibu. Murakoze. Amazina yitwa Patrick. Igihugu cy'Uburundi na Yesu, kandi ubutumwa bwiza cyane. Yesu yarangiye neza ko yavuze ngo ijambo rye riravuga ngo ntimwamenye ukuri kuzobaho kwidegemvya. Murakoze cyane rwose, murakoze. Hari abantu benshi babateze amatwi bifuza kumenya ibibogaboga muri mwebwe. Rero murahawe kazi. Hari abantu benshi badukurikirana biciye ku mbuga zitandukanye, ariko byose turaza kubivuga nko mu nyuma tugomba duheze. Hari ikintu je ntakunda nko gukora nk'abandi, kubera nabonye runaka ariko arakora uku nuku. Twe dukora nkatwe, bariya ntibakore nkabo. Ndazi kuva duhura twasenze, twavuye muhira gusenga, si kuvuga ngo ni kubera duhuye ngaha. N'ubuzima bwacu nk'umuntu azimana, kuko ni nkuko no gutelefona, communication kati yanje n'Imana ukuntu. Kandi namwe ndazi iyo communication murayifise, ivy'ukuri ntabwo bafise. Rero murashobora gutangura ikiganiro, hama mukugurura imitima. Ibibogaboga muri mwebwe nivyo mutangura kuduha canke guhereza isi uko kuri, tutangura kukumva muri make. Patrick, murahawe kazi. Patrick yavuze basha ngo afise utuntu twisha agomba kumenya, ariko na Bibiliya yaravuze neza ugomba kumenya ubaze, kandi umaze kubaza by'ukuri niho utahura. Ndabashimiye cyane. N'umunsi udasanzwe, n'umunsi udasanzwe kuri twebwe. Hari ikibazo tugiye kuganira ko cya mbere kivuga ngo abantu bari mu madini bakijijwe nande. Abantu bari mu madini bakijijwe nande. Icyo ni ikibazo umuntu wese ategerezwa kwibaza, nk'uko nanjye ndakibajije uno munsi muri iki kiganiro. Murakoze.
turashima Imana kudushoboza gushika kuno mwanya. Icyo ni ikibazo abantu benshi bakunze kwibaza, n'abatizera n'abatakijijwe baramaze kuba icyo kibazo. Ngo none ko tubona ngo ibintu biguma biyangara mu isi, tukabona kwicana, rwango, ngo ariko twumva ibiharuro bivugwa ku isi mu by'abasenga ni byinshi, n'ibyo bintu bikorwa na bande? Ivyo rero byanteye guca bugufi imbere y'Imana no kurondera kumenya ukuri uvuye ku Mana. Naje ncangira akabaza, ivyo bibi kwako bikorwa n'abandi? Nsanga byinshi by'ukuri n'undi muntu yagira ubushakashatsi bikorwa n'abo bantu basenga, abo nkuze kwita kenshi abasengayi. N'abo bantu basenga nibo bagira iki? Nibo nkozi y'ivyo bintu byose mwumva bikwanga. Si uko ari babikora bonyine, anavuze igiti kiri kinini. Ni kweli iki babikora? Babikora bikomotse kubera ko batakijijwe bwa mbere urubanza afite n'Imana, bwa kabiri ububi barimo. Urubanza dufitanye n'Imana rushingiye mu kutizera, rushingiye ku ibikorwa byavyawe no kutizera. Dukizwa urubanza rw'ibihe bidashira. Cyo cyatumye Mwami wacu avuga ngo urukundo Imana yakunze ari mwisi, aricyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntazagire iki? Ntazapfe. Ngo ukwizera kwacu ku Mana, dushoboye kwakira rugero rukundo rw'Imana, nta upfa ruko. Ni rwa rubanza rw'ibihe bidashira ruriko ruravugwa. Araho Yesu yavuze kandi aravuga ngo unyizera ntazokwigera ashirwa mu rukinja, abavuye mu rupfu ageze mu bugingo. Ibyo biri mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cya 5. Icyo nicyo tubanza gukizwa. Ndashinga intahe yuko igitigiri kinini kirakizwa icyo, kuko ntibabisobanuriwe. Bafise imitima ibacira urubanza niyo bari imbere y'Imana. Isengesho ryabo rigira riti utore twebwe turabanyabyaha. Nta gihe umwana w'Imana canke kakarorero, nta gihe umwana ajya kwa se ngo umabarire mbere yuko ndakubwira ibindi umunyabyaha. Imisi yose ndi umunyabyaha, imisi yose ndi umunyabyaha. Umwana agenda afise ubushizi bw'amanga imbere ya se. Ngo ubu nibwo bushizi bw'amanga dufise kuri we. Uru ubushizi bw'amanga nyine yarafite ubushizi bw'amanga dufise ku Mana. Kubera ko tugira ubushizi bw'amanga ku Mana, ko tuzi yuko imbere y'Imana turi amahoro. Bivuye kuki? Bivuye ku mugambi iyo Imana ifise, yari ifise yuko mu gihe kizoza. Ibyo bivugwa mu gitabo cy'ubuhanuzi cyanditswe na Daniel igice 9, yuko mu gihe Imana izoshira ku mugaragaro, ishira ku mugaragaro iki? Ivyo yateguye kuva kera byo gukora iki? Byo kurangiza icyaha, ikizana ukugoroka kw'ibintu bidashira. Kuko ikibazo cy'icyaha nticyavaho. No munsi ukwizera abantu bafise gusa nuko mu isezerano rya kera bazana umwagazi w'intama wacumuye
bakamubaga bakagira za formalite zigomba kugicanira, ariko usubiye gukigura warazana ikindi kibazo. Imana irabona ati ibi bintu abantu bibazo bivamo kandi nta yishu bafise, ariko yishu je Imana ndayifise, ngo ica irarondera umwagazi umwe w'intama w'Imana ukuraho icyaha cy'abari mwiza. Ivyo vyanditswe mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana ya gice cya mbere umurongo wa 29. Yohana yatunga urutoki Yesu uti uri umwagazi w'intama w'Imana ukuri icyaha cy'abari mwiza. Kubera ko umwagazi wacu niwe ashobora gukuraho icyaha. Aho ndiko mvuga kubaza ibyagezwe kubaganzwa navyo ari mu Bisirayeli. Twebwe twarutse ibyagezwe bikuweho hazanye umwagazi w'intama w'Imana. Ikibazo rero cy'icyaha gituma umutima w'umuntu uba amahoro. Abantu ntibarashobora kugitora, barafise ubwoba. Abantu niyo wasenze bakubwira ngo niba ari imbere y'Imana, Imana iduha iherezo ryiza, uri ubwoba bwo mu gihe kizoza. Kandi ubwo Yesu mu itanguriro ni iki? Ufise itanguriro ryiza utageza kugira, kuko uri mu itanguriro ukaba. Ikibazo rero ari ukutamenya. Utamenya rero tuza kugushikako aho ukomoka. Tuko turatanga gusa umuco w'ibintu bibiri bijyanye no gukizwa urubanza rw'iyo bidashira, no gukizwa twebwe uko turi bari imbere y'Imana, kamere zacu. Rero tuje mu ntambwe igira kabiri. Ariko gato je hariho ikintu maze kubona mu madini. Burya hari abantu batarasobanukirwa idini ni na eglise, sinzi arogihe indimi zoba zinduka ariko hariho ishengero hakaba n'idini n'ibintu bitandukanye. Rero hari abantu benshi bo mu madini vy'ukuri usanga bavuga ngo ni ngo dusenge, ugasanga bafashe n'amasengesho yo gusenga basaba ngo iherezo ryiza. Rero numvise uragakora ko ukavuga ko. Rero niyo mpamvu nase yuko kantu kondengana utagize nk'impanuro wobwira abo bantu kugira ngo bareke kuguma bababaza umubiri wabo. Reka ndayivuge uko bamenye yuko bafise iryo herezo ryiza. Waje ikibazo gikomeye cyane. Naho urabwira umuntu ko afise iherezo ryiza, ariko hari aho ategerezwa kubanza kurikura iryo herezo. Yesu siyo yasezeraniye intumwa ngo jewe ndagiye ko ngiye kubategurira ahandi, kubera bari bamaze gushika mu itangiriro ryiza. Ni vyiza ko ajya kubategurira n'iherezo. Nuko reka rero twibaze abantu bari mu madini, ko ayo madini barimwo atavugirwamo ubutumwa bwiza. Kandi ubutumwa bwiza nicyo gituma bafise iki gitabo byanditswe vyera. Bivuga ngo ubutumwa bwiza utantera isoni, ari ubushobozi bw'Imana buzanira uwizeye wese agakiza, uhereye ku Muyuda kugeza ku Mugiriki, kuko muri bwo ariho ukugororoka kuva ku Mana buhishurwa, buheshwa n'ukwizera, kukagwiza kwizera, nk'uko vyanditswe ngo umugororotsi azoshwaho n'ukwizera. Ngaho umwanditsi aratuberetse ko ubutumwa bwiza ari ubushobozi bw'Imana buzanira uwizeye agakiza. Amadini yarafashe icyanditswe aragicuruka. Ni kuvuga baravuga ivyitwa ubutumwa bwiza, bagace babwira uri ko arabwumva ingo wakire Yesu. Ariko umuntu arashobora kuba ari mu idini, apana mvuze idini ryemera yuko ryizera Yesu umwana w'umukiza, ariko akaba mu idini atakijico. Igitigiri kinini cy'abantu ntibarakira. Kandi tubona dimanche
n'umuntu wese nubwo yoba akinye gute ameze gute hari agahuzu mu giti giri kinini kigize Uburundi hari impuzu ya Dimanche bavuga ati Dimanche niyo nzo kwambara ngiye gusenga sinzi kumaze kubibona Mwarimu na Patrick ikibazo gikomeye cyane ni igiki gikiza umuntu ubwo rero tungiye ku yindi ntambwe ariko kandi ntitwiyobagije yuko hariho cya gice gira kabiri cyo gukizwa twebwe twasobanuye gukizwa kubiye bigashira agakiza turasobanura ibintu bijanye n'igikiza cyangwa uko imikorere yari imeze intama n'umugazi w'intama w'Imana ereka ivyo tuzogenda tubihagararako tuko turatanga intangamarara reka ivyo tuzobihagararako kimwe kwacu kandi birashoboka ko abazokumva ikiganiro bazogira ikibazo buzogira amahirwe akacyumviriza yitonze ikibazo zogira azotubaza cyangwa azotwunganira bivanye n'ingene na Imana izo yaramubwira ibuntu Okay, all right people, nkuko Mwarimu ariko arabivuga na Patrick rero nkuko Mwarimu yarabivuze ni ntangamarara ariko turaganira nyene bisanzwe ariko tugomba twinjire mu kiganiro nyezina. Patrick ari hajya arafise ikibazo ciwe agomba kubaza Mwarimu nawe aramusubiza. Uyu ni Mwarimu Dimitri. Patrick ni umuvugabutumwa kabisa, ndamuzi cyane kandi ndamwemera, ndamwizeye, ndamuzi na Mwarimu nawe ndamuzi, yatwigishije byinshi, turamwizeye. Rero Patrick, ijambo ni ryanyu, hama ikiganiro tugitanguriye ari ntangamarara nyene. Ikibazo cyanjye cya kabiri agira mbaze muri iki kiganiro ko kenshi maze kugenda mu madini menshi bavuga ishengero amadini. Iki kibazo rero kirakunda kuba mu mutima wanjye kenshi, rero nagira ndakibaze Mwarimu kugira ngo ashobore kumfasha n'abandi bakora byumva ishobore kubafasha. Naco ni iki? Abakijijwe bakirishijwe iki? Icyo kibazo cyane. Icyo kibazo nkora mutima ni igiki gikiza abantu mu mvugo yumvikana turetse cyo gukizwa agakiza kuko kumwami wacu Yesu Kristo dufashe ijambo gukizwa ni ijambo rikoreshwa mu buzima bwacu bwa misi yose. Mushobora guhura n'umuntu ati warakize kubera yaguheruka kurwara cyangwa wamubwiye kurwaye. Ijambo gukizwa ni ijambo dukoresha, ni kuvuga ngo hariho umurwayi hariho n'umuvuzi, umuntu akiza. Rero Kristo ni umukiza kubera atagaragara, yari ishoboye kwitransforma mu butumwa bwiza ngo kuko muri bwo ari ukugororoka kuva ku Mana. Ni kugoroka rero ni justification, kuba juste devant Dieu. Nko umuntu azi by'amategeko, umuntu azi ubutungane acabyumva. N'umuntu yagiriza ibyaha n'uruhande rumwagiriza ibyaha rugasaba n'ibihano, hakaba hari umuburanira n'umucamanza. Akaba ari umucamanza avuga ati iki cyaha cyawe igihano cyacu ni iki. Hakaba hariho umuburanira umwavoka. Uyu rero nabakoresha amategeko ayo uyu mucamanza ariko arakoresha. Bica bigaragara yuko kiremwa muntu yatsinzwe n'urubanza. Igihano ciwe aricyo gupfa. Kristo umwami wacu asharaza nk'umwagazi w'intama w'Imana kugira ngo akeregwe bya vyaha bije kuriwe bivuye kuri wa wundi yatsinzwe, bigiye kuri Kristo. Kristo rero arabihaniwe, ni kuvuga uyarera. Nicyo gituma hacyabone kugororoka kuva ku Mana kuja kuri uyu guhishuwe n'igikorwa Imana ikoze. Igikiza umuntu rero
si icyo umuntu yakoze, ni icyo yakorewe, aracakiriye bivuye ku kwizera, kukagwiza kwizera. Atubisoma. Kuko ubutumwa bwiza butantera isoni, ni ubushobozi bw'Imana buzanira uwizeye wese agakiza. 17 kuko muri bo ari ukugororoka kuva ku Mana kwahishuwe. Ni Imana izanye kugororoka, iratsindanishirije uyu, iratsindishije jewe. Kristo aratsinzwe, ivyaha bimubonetse ko arapfuye, ariko wewe uratsindanishirijwe. Reka nzane icyanditswe kivuga ibi tutarenze kuzana insiguro, kugira ngo ufise kumbura ukwizera gukeyi abisobanukirwe. Hariho ivyanditswe ibisigura. Icete cya kabiri intumwa Paul yandikiye Abikorinto igice cya 5 kadusome ku murongo wa 17. Nuko rero umuntu wese yari muri Kristo aba cyari mwigisha, bya kera babihise byose biba bicitse bishe, ariko ivyo byose biva ku Mana yatwijuje ko kubwa Kristo ikaduha igikorwa cyo kugabura umwuzuzo. Niko kuvuga yuko Imana yari muri Kristo yiyuzuza n'abari mu isi, ntiyabaharura ku bicumuro vyabo, kandi yatubika ijambo ry'umwuzuzo. Reka twumve 20:21. Nico gituma turi ntumwa mu gishingo cya Kristo. Imana isa n'ibinginga muri twebwe, turabinginga mu gishingo cya Kristo ngo mwuzure n'Imana. 21 niho ahambaye cyane. Umwe atigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke kugororoka kw'Imana. Ikidukiza ni igikorwa Imana ikoreye muri Kristo, ihinduye Kristo icyaha, ahanigwe icyaha, twebwe duhinduke kugororoka kw'Imana muri Kristo. Nirabiye muri Kristo mu kwizera, mfise kugororoka kw'Imana. Imbere y'Imana ndamahoro, kuko ndi muri Kristo ngororotse. Kubwo kugororoka Imana impaye, kuko ariyo mucamanza mukuru, narabonetse ko icyaha, irantsindanishiriza, irakingura. Nje ibyo navuze ngo buri umuntu yobaza ibyo amategeko cyangwa umuntu yoba yaraburanye, aburanishizwa icyaha, arashobora kuca vyumva inyarutse cyane. Ikidukiza rero Kristo ko yitransforma mu butumwa, naya makuru umuntu yumva akayizezwa, aya makuru akagwiza kwizera muri we, bigatuma ashobora guhagarara imbere y'Imana ari amahoro. Iya bibi arivyo bivugwa mu madini, aya niyo akira madini iyo cyabishenge, kuko ubutumwa ntibuvugwa mu madini. Ubutumwa buvugwa mu madini bagerageza kuvuga ibisa n'ibi, baheza kubivuga bagaca babwirwa byumvise ngo wakire Yesu. Uyu muntu bakamubwira ivyo asubiramo, yaheza kubisubiramo, uwito ko ahagarariye porogaramu cyangwa umuvuga butumwa cyangwa ati reka nsenge, agaca senga, agaca babwira ati mwakijijwe, Imana ishimwe, mwinjiye mu muryango w'Imana. Iyaba wewe wizeye umwami Yesu, ntibari kubwirwa ivyo uvuga, kuko mucete Paul yandikiye Abaroma kiya gice c'10 ngo kuko umutima ari umuntu yizeresha akarongororoka, kandi akanwa akaba ariko yatuza akanwa gakiza. Iyo umuntu yizeresheje umutima, ntumubwira ivyo yatura, eka yatura ivyo yizeye, kubera ko ataba yizeye mu idini, acamubwira ivyo yatura. Ariko je nkiri ngaho gato,
kuko igitigiri kinini cyane mu Rwanda umubare munini cyane abantu bakizwa, abantu bakira Yesu cyane, bumva ko bakijijwe nk'uvuye muri Katolika, ukumva mu mutima wawe ati uyu munsi nagiye gusengera amaporoti abana banakijijwe, nuko bakubwira amajambo ngo subiramo uku nuku nuku, mu gace wakira uyu Yesu y'amavuga butumwa pastor bishop na runaka bari imbere yacu baba bakubwiye, ugasubiramo step by step intambwe ku yindi. None akabazo mfise ngaho, abantu bose abadukurikirana natwe twoba twarakurikije ibyo batubwiye tugasubiramo ayo majambo, ntitwoba twarakiriye Yesu, ntitwoba dukijijwe, tuba twakiriye Yesu biciye muri izo nzira batubwiye ngo mwakire Yesu, tukagenda kubera kutamenya kwacu edayeri reka mvuge uko, hama tugaca twemera ivyo batubwiye ati nimuze mwakire Yesu. Ese turakijijwe? Mu gitabo c'abana b'Imana twaba turimwo bimeze gute? Canke hariho ukundi kuntu twomenya canke twokwakira Yesu mu bundi buryo butandukanye na burya abavuga butumwa batubwira ba pastori n'abandi. Aho hantu icambe ndashaka kumenya yuko twebwe Imana yo bituzi canke twarakiriwe Yesu tumufise. Cya kabiri, ubundi buryo abantu twokizwa canke twokwakira Yesu tutabonye umuvuga butumwa imbere yacu, duhamagare ngo nimuze mwakire Yesu. Icyo kibazo ariho bamaze kukibaza, kubera ko abavuga butumwa benshi bahagurutse kuvuga bashingira ku butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 12, ngo bamwakiriye bose bahawe ububasha bwo gucika abana b'Imana. Agaca avuga ati nawe ngomba gufasha kwakira Yesu. Kandi umuvuga butumwa avuye aha yahejeje gukora izo formalite, arashobora kubwira abantu ati uno munsi twakoze ibikorwa byinshi, twashoboye gufasha kwakirisha abantu Yesu, ni twebwe twafashije abantu kwakiriza abantu Yesu. Ariko iri jambo ryarataye igihe, mbabaje kuvuga uko biragoye, ariko ko undi muntu abitahura byataye igihe, kuko iri jambo ryakora mu gihe cya Yesu. Yohana yari ko aratanga amakuru, kuko iki byanditswe Yesu atakiri mu isi, aca aravuga ati yaje mu bibi, ariko abiyo ntibamwakiriye, ariko abamwakiriye yabaye waje gucika abana. Abamwakiriye kijya gihe akiri ngaha ku isi, akiri ngaha mu isi, ko yari ko ararankonta l'histoire. Yesu rero amaze kuva ngaha mu isi, ntiyasize ubutumwa bw'abantu bazotwara ngo abantu bamwakire, yasize ubutumwa abantu bazotwara nibabwumva bizere. Umuntu yizera vyabwi haba mu buryo bw'abantu cyangwa mu buryo bw'Imana, ntiyizera ivyo abona. Umuntu yakira wabona. Aya makuru rero yavugwa kubabonye Yesu mu buryo bwa kimuntu, ati ibintu twamwakira, ariko abashoboye kumubona mu buryo bwa kimuntu, ariko amaso y'imitima barahumuka baramwakira. Rero kino gihe ubutumwa bwiza buravugwa, ababwumva bumvishije amatwi y'impemu bagaca bizera. Ubwo butumwa nibwo bukiza rero, kuko muri ubwo butumwa niho harimo kwa kugororoka twavuze, gutuma dutsindanishiriza imbere y'Imana. Wonsigurira gute ko umuntu akwakirishije Yesu utazi, utabonye, akaca gusengera ngo Mana ngo ndagusavye ngo mufute mu gitabo cy'amahonero, mwari mu gitabo cy'ubugingo, wabarira ivyaha? Si umuntu avuga, izo ni gikorwa cy'Imana. Nta muntu ashobora gusenga abwira Imana ngo ifute umuntu mu gitabo cy'amahonero, mwari mu gitabo cy'ubugingo. Imana ni responsable, irazi uwo yo kwandika n'uwo yo gufuta. Izi vyose tanguriro ni ayo masengesho ntabaho ngo akira Yesu, umwami Yesu ndakwakiriye ndi imbere yawe ibi nibi. Naho usoma kuva muri Matayo ushomvya ishuri, ubutumwa bwiza butangiye kuvugwa, ntaho intumwa zavuze ati nimwakirire, twahije kumuvuga babwira ati nimwizere twabwiye. Ariko gato mwarimu, bitewe n'ibintu uri kuravuga by'ukuri, nanje hari
ijambo numva kabisa rica riza kunganira ivyo wewe uri kuravuga ko turavye muri Matayo 28 18:19-20 Yesu ubwiwe yaragiye kugenda mu ijuru ariko araganira n'intumwa apana ngo abantu bumvise ukuntu face to face reka ndabivuga uko je noganira nawe turi kumwe acirabwira ati rero nuko nahawe ububasha bwose mu ijuru no mu isi nibaza kugira sibingire nabi mvuge ngo umurongo kutariko hadusomere abantu ndazi yuko haza gufasha tumenye ivyo kwizera n'ivyo kwigisha ivyo ari vyo ego reka tuhasome tunyarutse ni ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ego igice 28 naco gice ca nyuma duhere ku murongo wa 19 na 20 nimba ari gwera 18-19-20 Yesu arababwira warashaka reka duhere ku murongo wa 16 yego maze babigishwa 11 baja i Galilaya ku musozi Yesu yabarangiye bamubonye baramusenga ariko bamwe barakekeranya Yesu arabegera arabwira ati ni jewe nahawe ububasha bwose mw'ijuru no mw'isi nuko nimugende muhindure amahanga yose abigishwa mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana yamwe mwere mubigishe kwitondera ivyo nabageze vyose umve ndi kumwe namwe imisi yose gushitsa umuhero w'isi ni wari kuravuga ego kuko sinshobora nkuko ariko aravuga kwizera Yesu cyambere principe yari karavuga yuko kwigisha kandi vy'ukuri umuntu aza kwizera wabanje kumwigisha kuko je busanze nibereye hariya mu isi mu vyaha nikora ibintu biriya ntushobora kumbwira ngo sinkijijwe sinzi Imana ahubwo uranyigishwa kambura David uri muri iyi nzira sinzi ukuntu hama je ndiko ndagaruka cyane gose ku kwizera nkuko wowe uri kurabisigura ukwizera kuzanwa n'ukumva no kwigisha rero aha kanwe ko ndarumviramo gusa nako Yesu yavuze ati mugende mubigishe kuko umaze kwigisha umuntu ni haca yizera amaze kwizera niho aca afata ingingo reka nakunganire ubutumwa bwiza iyo buvuzwe kubwa bwa buntu bw'Imana iyo umuntu abwakiriye Imana iramuha kubwizera agakizwa ukamukiza ubutumwa bwiza rero umva ko bwahije kumukiza ko muri bwo ariho hari kuva ku Mana ukamutsindanishiza imbere y'Imana hari ijambo mwumvise rivuga ngo kukwizera ngo kukagwiza kwizera uku kwizera kwatumye akira niko gutuma zijya nyigisho iyo wumva kuca kugwiza kwizera agace yizera ivyazi rero kuko bwa mbere yabwiwe amakuru mu ncamake ayo makuru aramukiza ni nko kubwirwa ati uyu muti uragukiza ariko urawunywa ugacurondera amafaranga ukawugura waheza kuwunywa ugakira uyu muti ko wagukijije uca ugomba kumenya uburyo uyu muti bukiza neza hanyuma nawe ugaca ububwira abandi niho rero Yesu avuga ati aha genda rero muce mubigisha ni kwa kwizera kugwiza kwizera ukwizera kwibanze kwagukijije kwakumenyesheje uwukiza uramwize aragukiza hanyuma ukwizera kugira kabiri ariko kugwira nabiti kugira kabiri ariko ni kubaho nukunyere kwagwije kwakuze gukuzwa niki gukizwa niyo nyigisho rero wavuze ikuha kumenya neza umukiza kumumenya bigaca biguha gukira za ngeso zawe za kera wibwe ko wakiza urubanza watsindanishijwe gusa imbere y'Imana ariko za ngeso za kera nta nimwe irava ko uhigije kwakira amakuru y'ijuru ingene watsindanishirijwe ingene uri amahoro ariko hari ingeso za kera ya nyigisho rero mubigishe kwitondera ivyo nabageze ndakurahiye naho urara barakwigisha ingene ubavanura n'icana cyo kubavanura ariko kwa kwizera kuri muri wewe
kukumenyesha umukiza ivyo akunda n'ivyo yanka, ugaca wisunga kumvira wa mukiza, uca ushobora kwitondera ivyo akugera muri wewe, ngo hariho ikingera c'icaha n'ikingera ca mpemu. Irajo n'iyindi nyigisho y'impemu nza ko tutayitandukira, ariko uko kwitondera ivyo si kwa kundi k'ubwenge bwa muntu, mateoloji b'Abisirayeli bari bafise vya ntuyibe ntuyice ntuzama, ariko umubare wabo benshi bagenda baterwa amabuye bicwa, ugasanga haje nk'ikiza kiranduye abantu ibihumbi. Kubera iki? Kubera ko barafise ubwo bumenyi ariko ntibafise ubwo bushobozi. Twebwe rero tuhabwa ubwo bumenyi bifatanye na bwa bushobozi dufise muri twebwe, bigaca bikunda yuko twitondera ivimana tugera muri twebwe, kubera dufise ikingera cyangwa kitubwira tuti ntukore ivyo ntibihuye n'umwana w'ubwabigeme. uko nuko risinze Patrick, ikibazo cawe ko waba wasubije cyane ufise utundi tuntu. Ndashimiye cyane kuko ingene numvise ko yashoboye kwishura neza cyane rwose, ku buryo umuntu wese arashobora kubitahura, kuko umubare w'abantu benshi ngaha ku isi abagenda mu mashengero ubu Yesu bavuze ngo bakiriye, ariko two twumva mwarimu ivyo ashoboye kudusigurira, twumva ko ari ibintu bishika ku mutima umuntu ashobora kuvyumva kumva, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo nimwamenye ukuri ukuri kuzobakwigeza. Rero uko kuri niko umuntu yakira ku giti ciwe wenyene atarindwi kubwirwa n'umuvugabutumwa umenga ni recitation ariko arabigutera, kuko uyo munsi aguwa siwe awunyo awugwa we uwunyo, kuko n'urwaye niwe ucugira ibimenyetso byo kuvuga je nakize. Uko gukira ni gucua abantu umuti narabunyoye hanyuma urangiza undira neza ukabitangaza ku bandi. Utarabaza ikindi kibazo, hariho ikibazo ntatangiye inyishu kivuga kiti hariho idini akaba n'ishengero. Ndi umwe data yakibajije David, nari nakibajije nyene kugira, ariko nakibajije nyene muri nka muri rusange abantu basobanuye. Hari abantu benshi vy'ukuri uyu munsi wumva abantu benshi novuga nka 99% ntibazi uyu munsi isobanuro y'idini na eglise, kuko uravye n'ukuntu bandika mu eglise nk'abantu mbene twebwe tuba tuzagize amahirwe yo kugenda kwiga, ndaza ngakopia idini ryawe ukuntu ryitwa, je gaca mpindura mu rudome rwa nyuma canke akazina gatonyi ikitwa, ugasanga nafashe eglise n'idini ari amazina amwe canke yose akurikirana nkuko novuga no epreno, ukagusanga vyose birahuye. Rero ivyo bari vyiza ubisiguye canke ukabitangira inyishu nko kuri kuravye wumva bikubogaboga mu vy'ukuri atarishura nanjye numva ko akakantu bashimikira, kuko niko gufunda ibintu byinshi idini n'ishengero, kuko abantu benshi umenga n'amazina y'amashuri ko ngene bavuga ngo irishuri rirakomeye, kuko uri muri iyi dini niyemera byujya, uri ari muri ibi niyemera byujya, ugasanga na matitire ari hajya. Nukuri ushoboye kudusigurira neza tukashobora kubimenya, kuko nibyo bigize abantu bose bongera ubumenyi aho batumbera. Kamaze somo kwanza Oya ndabona ibintu bigiye kuryoha rwose. Reka ndabaha umuco aho ngeza kugira ngo n'abazokumva kino ruganiye bashoboye kutwunganira, bazumira ati barafise benese batemera idini ariko bakunda ishengero. Ego Idini ni iki? Idini ni imikorere yose ivuga Imana ariko Imana itaba muri ivyo. Mbega mu gihe twitari bwabeho idini ryari yego cyane dushingire intumwa Paul ikiravuga ngo nkiri mu idini ry'abayuda ngo mu gushimikira mu migenzo mu bijanye n'imigenzo nari umufarisayo, ariko arasigura idini burya, ariko aratuha uburanga bwo gushobora kumenya idini. Ni kubera iki yavuye mu idini arahura na Yesu arakizwa aramwizera, hanyuma atangura kwamamaza ubutumwa bwa mukijiji no kuvuga uwa mukijiji. Ni kubera ngaha hagati hari ikindi kintu yabonye gishasha. Akiri mu idini
hariho ibintu biranga idini n'imigenzo. Buri dini irafise imigenzo, buri dini irafise ivyageze, kandi bose bavuga Imana. Kandi na Paul akiri mu idini yavuga Imana, kandi yari afise ishaka ryinshi, azi ko ariko aragwanira Imana. N'abo y'amadini bazi ko bafise Imana, bazi ko bavugira Imana, bashimikira imigenzo yabo kugira ngo Imana yabo yubahwe. Si bose ariko hariho abazi ko badafise Imana bari mu budandazo. Kabisa. Reka tuvuge ku bazi ko bafise Imana, bashobora guhura n'umuco w'ubutumwa bwiza ukabamurikira. Nkigeze ngaha jewe nari mu idini bita Reveil Jerusalem. Abo twari kuri icyo gihe ntibabona ko ari idini. Ndibuka ndi muri groupe barashoboye kubona ko ndiko ndazana akajagari ko harimo nabo mu Rwanda hirya no hino, ibihugu bitandukanye. Bari ibihugu bitandukanye, no muri Tanzania na hehe, za Kenya, Congo. Igihe ariko ndigisha omengo za ibintu vy'ivyaduka, ariko nari nsivyo ndiko ndavuga, nenda ifitiye igishinga nta kuvyari vyarakikije. Hariho evangeliste Eric Nshimirimana u Rwanda. Mu mwaka uheze aheruka kunumukira audio ambwiye ati umbabarire narakugwanyije kuko ivyo bintu uvuga sinavyumva, ariko Imana ishimwe ubu ndavyumva ko ari ubutumwa bwiza kandi nivyo twarimwo n'imigenzo. Ubwo umva naratamijwe n'ubusa kuvuga. Kandi naho bangwanyije je sinumva guse ko arabansi, navuze ni je byo navuze birakwi byasobanutse. Aho bisobanukiye ni birumvikana yuko bidahuye n'ivyo mwizera. Bisigura ko byumvikana. Naciye niretera muri group kwera mu bimengo nteye impari, bakaba bananiwe kunkura muri group. Je nariretiye muri group ya Reveil Jerusalem kuri WhatsApp. Ariko Imana ishimwe, Eric Evangeliste ubu ari muri Back to the Bible ni group ndimwo. Numvise rero arashinga ntahe amaze kumbonamwo, acarashinga ntahe yuko ibi bivugwa bivugwa muri ya group byari vyukuri yavyumvise imyaka, ariko ntiyari byabisobanukirwa. Ariko aho bihimbariye Imana, nkuko aho bihimbariye Imana yamurikiye Paul arasobanukira ubutumwa bwiza, acaba ku ruhande rw'ishengero arigyo yahama. N'ubu idini rirumva ibituvuga ko bidahuye, hariho bahaguruka katugira abansi, hariho abavuga ati ivyo ni vyaduka abantu barazimiye kabisa, hariho n'abavuga ati ivyo bintu ni kubikurikirana neza. Abo rero ndabakunda ko bavuga ati ibintu reka tubigire ubushakashatsi kabisa. Rero igihe tuko turavuga ibi, reka tutange ibindi Paul atashoboye kuvuga biranga idini, ariko byamuranga Paul. Ntiyica abantu, ntiyahagararira abariko barica intumwa bivuga ubutumwa bwiza. Mu idini harangwa mu bwicanyi, barahabwa amasumu, baricana, bararasana. Nta mu minsi yeze mwumvise idini ruka abakuru b'idini n'amawudi yarasohotse. Ndibuka nimba ari umukuru w'idini yari yavuye muri Amerika, nimba ari za sororeza ibintu vyuko mu gihugu cyo mu Burundi, ahantu zakiriri mu iruhande ya kiriri za sorore. Simba yeze mu je nanje ntaryonza, ariko baheruka kwicana. Sabo gusa hariho kuvuga butumwa, ariko kuvuga ku mbuga ngurukana bumenyi, avuga yuko ngo twegi wacu ngo nta mazi tunywa, ngo sinshaka ko mushiramo isumu. Aho yabivugira hehe? Ni idini n'ishengero izo bintu, ko ishengero haba ariho amaso y'Imana ariko kabisa. Ivyo biri mu idini. Ndashobora kuba ibintu byinshi biranga idini, mucamura ko ibintu byose bivugwa ari idini, ariko birashoboka ko abantu batararonka umuco ubijanye n'ishengero kugira ngo bashobore gukurikira ishengero cyangwa kwizera ubutumwa bwiza.
nk'uko Paul kwica, guhama, gufunga abantu ntiyumva yuko ari icyaha kuko yaba ari mu ruhande rw'Imana, ariko Imana atazi. ahubwo novuga ngo uko yakora bijya niko yavuga ngo ndi mu mwuka. Ego ko yaba ariko arerekana ubutwari kandi yashaka Imana akunda abantu bishaka. ego vraiment Twe tukiri mu idini twarakunzwe, amadini twakiyemo twarakunzwe, gutanga ibigira 10 ahubwo tutangira 10 twatanga ibigira 40 tugatanga n'ivyo utunze ukisonzesha ku munsi watanga nisonzesha nk'imisi 2 mu ndwi n'ibindi vyinshi. Kuvuga ubutumwa nateza kubwira umuntu umwe ubutumwa ivya Yesu kugira ngo ndabaye ko hari ibintu nakoze. Rero mu idini harangwa n'ivyo wakoze, n'ishengero urangwa nuko wizera, hanyuma hakaba ibikorwa byose bikomoka ku kwizera, ariko sivyo bibanze. Rero idini turashobora kurivuga ko ibintu byinshi, ibyo byinshi ni ibintu abantu babonesha amaso, kwibana, kumva abantu bivye ubutunzi, bamwe barakize n'abatunzi, abandi banyarucari hari indani, ariko mu ishengero ngo bazana ubutunzi ngo bakabugabanganya nk'uko umuntu wese akenda. Mu ishengero ntibicana, ariko hariya mu madini baricana, barahana uburozi kabisa. Je narahamvye umuntu wo ngaho mu Cibitoke bamwita mutumishi, je naragiye kumuhanga. Amakuru yavuga ikino vuga yuko yahawe isumu nabo babipfa mwidi mu mise hezi. Umuntu yafunzwe ari uko yatanze imisiyo kugira ngo bice umukozi w'Imana bita ko bakorana. Ndamuzi iyo muntu yabaga yakari kumutako. Ibi ndiko navuga ntabwo ndiko simbeshe, ndi bintu byagiye biri. Rero biragoye yuko abantu bahumuka amaso. Kubera ko Imana yiyisi yabahumye amaso kugira ngo ntibizere ubutumwa bwiza bakizwe, kuko bazi ko bari mu bintu byitwa ubutumwa bwiza. Ngiriye ko reka bite ko ari igice kigira kabiri cy'inyishu itanga umuco w'idini n'ishengero. Reka dusome icete cya kabiri nyuma Paul yandikiye Abikorino, icete cya kabiri igice cya 11. Iki gice ndagikunda cyane, kiratanga umuco ku bantu bashaka gutandukanya ubutumwa bwiza bwo Imana yo Yesu ukuri. Turasoma katuse tubibutse ni icete cya kabiri Paul yandikiye Abikorino, igice ni cya 11. Ikaduhere ku murongo wa mbere. Gucompa mukanyihanganira ku bupfu bunciyemo, kandi nubwo muranyihanganira bafuhifuye kubw'Imana, kuko nabahaye umugabo umwe niwe Kristo, ngo ndamubashingire mumeze nk'inkumi itunganye. 3. Ariko ndiyubara yuko nk'uko yanzoka yahendesheje Eva kwiyorobeka kwayo, kumbura ivyiyumviro vyanyu vyokoshwa mugaca mureka ukugoroka n'ukwera mu vya Kristo. 4. Kuko iyo hagize uwuza iwanyu akababwira Yesu wundi tutababariye nako, canke iyo mwakiriye iyindi mpemu mutakiriye, canke ubundi butumwa mutemeye, we muramwihanganira neza. Hariho uwuzi iwanyu akababwira Yesu wundi, ubundi butumwa n'indi mpemu. Igituma igitigiri kinini mpere ngaha cy'abantu badashobora kumenya ivyo barimwo mu idini, nuko hari iyindi mpemu ibahuma amaso kugira ngo ntibashobore kubona ubutumwa bwiza buhamurikire bashobore kugira.
iyi mpwemu abazi Kirundi yitwa impwemu y'ubuhwiki, ni impwemu igukuma amaso ntubone ivi rimwe ntubone n'iyuja ukaguma ugenda nk'ikintazi. Rwanda niho bavuga ngo ni injiji ubujiji. Iyo mpwemu nayo umuntu ayakira gute cyangwa umuntu asanga yamuganje gute? Ayakira muri ubu butumwa buvanze. Abantu baravanga ivyo miseno rya kera n'ivyo miseno bishasha. Ibi bintu baje kuvangwa, iyi mpwemu ibironse true ahica kugira ngo ihume amaso umuntu ntamurikirwe n'ubutumwa ko ibintu byaje bivanze. Nishatuma Imana ivangurira Paulo ubutumwa bwiza, kuko Paulo yarazi neza icyari ivyagezwe, yarazi icyari cyo vyavugishwa n'Imana, ku buryo ugiye kubiri navyo yarazi kutegerezwa kwicwa. Nicyo gituma wabona ateza guhama ishengero akagica, kuko byari bigiye kubiri. Ubutumwa bwiza buja kubiri n'ivyagezwe n'ivyavugishwa n'Imana, kuko ivyagezwe vyari by'Abisirayeli, ivyavugishwa n'Imana vyavuzwe bishika kuri Yesu. Twebwe rero ubutumwa bwiza duhanga amaso Yesu Kristo, kuko ari we wenyene nyanduruko yo kwizera kwacu. Aha nta kindi tumufatanya. Rero mu gihe ubutumwa bwiza utarabwakira ubwo bwonyene ntuvange n'ibindi, ufise uruvange. Ubwo ruvange rero biroroshe ko amaso yadakumuka y'umutima ngo ubone yiri kuraja yukuja mu mahoro. Aho urumva yuko igitigiri kinini cy'abantu ntibazi Yesu wundi, wa Yesu atanga imigisha, tanga abagabo, tanga abagore, tanga akazi, tanga visa, tanga amazu. Yesu atanga ibintu biboneka. Utabifise indamukanyo bakuramutsa kugira ngo Imana iguhezagire, ko ntabifise. Ubifise ntiyashaka kugira ngo Imana umuhezagize abifise. Ariko Imana iduhezagira ibintu bifatika, yaduhezagira imihezagiro yose y'imwe mu hantu ko mu ijuru muri Kristo Yesu. Iyi mihezagiro ni Yesu Kristo, no kumumenya, no kumenya Imana imwe y'ukuri yatumye Yesu Kristo kwiserukira nk'Imana. Mwene majambo ni Imana buya yambaye umubiri za kwa natwe, nuko gusa ari imvugo zikoreshwa kugira ngo abantu bagende batahura mu ngero za. Rero dini umva ko ari imikorere ivugwa mu Imana, ariko Imana yo mu isano rya kera nivyo bibanda ivyo mu isano rya kera. Ishengero rivuga Kristo atani kindi bimufatanye, numukiza numurongozi n'inzira idushikana kwa Data. Uhushije ivyo urazimiye, amaherezo ikoraniro ry'abapfu. Ariko mwarimu gato jewe ukivuga akajambo k'umukiza nkuko wari wabivuze ko kare utaraja mwasobanukiwe itandukaniro y'idini n'ishengero. Hose havugwa Yesu, hose havugwa umusaraba, hose haravugwa, ariko hariho uruvange rw'umusezero rya kera. Ukanuru niko ruri mu inyungu, kandi vyose biri muri Bibiliya, kandi vyose biri muri Bibiliya. Barakubwira ngo dusome ijambo ry'Imana. Birasa. Ariko udashoboye ivyo kubitandukanya ikibazo gikomeye cyane. Ariko Yesu yarabitandukanye akiri mwiza. Aho nyene mwarimu kugira ngo umuntu ashobore kubitahura neza akavuga agenda gutandukanya amavuta n'amazi, urashobora kubitandukanya neza ijambo canke ikintu womuha nk'urufunguzo akamenya iyi ni idini kabisa ndimwo amaso arugurutse kabisa ishengero by'ukuri ndiko ndakurikira ishengero. Icyo kibazo kirakomeye, ariko ndashobora kucishura ibice nka 50% kumbure n'abadukurikiye nabo bazokunganira kuko nta muntu yovuga ngo azi ibintu byose. Abadukira barashaka kutunganira, barashaka kuvuga ati ego 50% cyangwa uri mu cyangwa ahubwo birarenga 50%. Ariko iyo nyinshi yose yarayitanze. Yavuze ngo ubutumwa bwiza bwo bwanditswe na Luka igice cya 16 ku murongo wa 16, umurongo uroroshe naho turinda tusoma. Uvuga ngo ivyagezwe ubona amajambo y'abavugishwa n'Imana vyabayeho gushika kuri Yohana Umubatiza.
ntivyabayeho gushika kuri Maraki nk'uko abantu bavyibaza. No gushika ku mikorere ya Yohana Umubatizi kuko na Yesu ngo yavuse aganzwe n'ivyagezwe kabisa. Ariyo mpamvu yaje kubikuraho. Wala, urumva ko bica biza gushika ku muvugishwa wa nyuma wera yaratambutse arakorera mu isezerano rishasha ariwe Yohana Umubatizi. Yesu ratwereka ngo ivyagezwe ubona amajambo yavugishwa n'Imana vyarabayeho kabisa ravyema gushika kuri Yohana Umubatizi. Iyo ibintu vyabayeho ntibiba bikibandanya bikora bya bisigara ari amakuru turabura Imana yabanye n'abandi. Ikirundi nk'ibitito n'imigani iti harabaye. Ngo ariko guhera aho riho ubutumwa bwiza bw'Imana bwavugiwe kabisa. Wese gacha gukurikira cyakabwanda cyakabuharanira. Rero ntange urufungu canke umuco usobanutse. Iki cyane zuba ko kiduhaye umuco kabisa. Ivyagezwe ni biki? Ni ya mikorere yose yo kuva Egiputa basha gushika Isirayeli Imana igendana n'abati muze mukore guki ntimukore uko. Igihano niki uzo gikora uko ku munsi mukuru no ku bintu ibyo byose bifite ivyagezwe. Amajambo yavugishwa n'Imana nayo niki yagenda abereka ibintu bizogenda biba gushika kuri Yesu amaze kuza cyangwa ati nta yani majambo yavugishwa n'Imana azoza arengeye kwerekana jewe naje ubwo amajambo yavugishwa n'Imana arahagaze. Jewe ntanga ubugingo nta muntu azompanga awikiri na kimwe. Aho waronse umuco. Reka nakubwira ikindi kirakomeye birashobora kwibi rimwe na rimwe hari abantu bumvise uvuga amajambo akurimo batizera canke batemera ariko bakemera ibitabo canke Bibiliya nk'uko ubusomye. Reka dusome bino bitabo gice twari muri cya gice gihambaye cyabiko icicete cya kabiri cy'Abikorino. Paul yandikiye Abikorino igice cya 11 twari twasoma imirongo imwe. Reka tumanuke imirongo itanga umuco abavuzi b'ubutumwa bwiza bataribo. Kuko iyo umuntu agwagaza imbere akavuga umuntu akora ikintu ushobora kumufatira kabisa. Hari abantu benshi je maze kubona bahagariye imbere yabo bafise mikro ngo dusome ijambo ry'Imana kumbe baranasomye na Bibiliya ahubwo agacaza aho kuvuga ijambo ry'Imana canke kutwigisha ugasanga ari karagutukira muri Bibiliya. Reka dusome umurongo wa 5 muri cya gice cya 11 cy'Abikorino cishe cya kabiri cy'Abikorino. Kuko nibwira yuko izo ntumwa zihambaye cyane atakizindusha na gatoya. Naho ndumutungu majambo sindi umutungu mu bwenge kandi ivyo twarabiberetse muri vyose no mu maso ya bose. Cyane mbega naracumuye kuko nicishije bugufi ngo mushigo hejuru mbabwiye ubutumwa bwiza bw'Imana ubusa. Ngiziki mbabwiye ubutumwa bwiza bw'Imana ubusa. Kwereki yakoresha ijambo kubusa apana kubuntu. Ubusa none n'ubuntu bitandukaniye. Je nkanje ntafe ubusa nta kiguzi. Ubuntu haba hariho ubundi yatanze ikiguzi ugatwihabwa ku buntu. Haya rero Paulo avuga ngo kubusa nta kiguzi na kimwe cyarishwe. Kubusa ikimenyetso simusiga mu madini. Ivyo bavuga byose uje ku ndunduro ni ku mafaranga. Yigira 10 amashikanwa inyubako ivyo avuga butumwa ibindi. Kagiseke cyo gufasha imfuvyi n'abafakazi kibaho urusengero. Kagiseke cyo gufasha abagwayi baje kurihirwa imfuvyi mayibobo mwibarabara. Kagiseke cyo gufasha
abambara ubusa simvuze abari hanze bazi bo Abari mw'idini muri ryabo eglise mu ivyo bitwa Idini ryabo. eglise nta giseke cyo kurihira abantu amazu biga bakura mu mazu nta giseke cyo kurihira abana ku ishuri ivyo rero ni uburyo bwo kurondera amafaranga intumwa y'ukuri nicyo gituma yavuze ati nibwira yuko izo ntumwa zihambaye ataje sinzwe na gatoya ngo kandi ivyo twarabiberetse mu buryo ki twababwiye ubutumwa bwiza ku busa ikimenyetso simusiga umuntu ategerezwa kuvuga ubutumwa bwiza ku busa igihe asabye amafaranga ubwo butumwa cyubushyiraho ukabaza ubwo urashaka kumbwira idini ririho ugasaba amafaranga uyu munsi ahubwo yatanze umwansi oya nturi umwasi gusa ahubwo je hari n'idini numvise rivuga ngo ngo uko ugenda usanga amashikanwa ivy'icumi n'ibindi ngo niko inzu yawe igenda ikura mu ijuru kandi utayatanze ni nka kwa kuntu muri ubu buzima tubayemo uyu munsi inzu yawe ishobora kunyagirwa n'imvura igahenuka igasubira hasi igahengama uko ubwo ni ubuzimire n'ubuzimire umwami wacu Yesu Kristo asize atanze umuco kuri ivyo bizokwaduka muri abo bangushi Yesu yavuze ngo ngiye mu ijuru kubategurira ahantu singiye kubaka gutegura ni nka plasma kuvuga atabaherereye aha bazoherera aha bazoherera nimbara aho gukubugwa arasubira anabivuga ati zimwe zoje ibumoso izindi zije iburyo izi zoja mu buryo ntama zanje zoja mu bumoso ni impene ni guplasa ibintu mwijuru ntitwubaka oya mbega Yesu ko yavuze uko iryo jambo niko biri mwijuru yagiye guplasa ama etage nahone kuko umwami wacu Yesu yavugira muri capacité y'ijuru byari bigoye ko tuyitaho ariko intumwa Paul yarafashe aya majambo ayashyira mu majambo dushobora kumva aca aravuga ngo nubwo inyubako yacu yo mu isi iriko irashira dufise inyubako ivuye mu ijuru ari uwo mubiri musha tuzohabwa mu ijuru ntihariho inyubako ni imibiri misha tuzokwambara nta nzu rero nta mibiri misha tuzohabwa mu ijuru n'amafaranga twatanze ibi byose byaranduhije cyane kiyumvira hari twokoresha amafaranga kubaka mu ijuru aya twashize mu idini yaciye mu konti yihe kugira ngo ashike muri berbe yo mu ijuru ke berbe yo mu ijuru yaronke bo bagura isima hariya bagura inkoresheje ijambo ngo berbe yo mu ijuru siko nakoresha beri kwari banki nkuru yo mu ijuru kugira ngo iyo nyubako yubakwe mu ijuru. Okay, umuntu wari wese adukurikiranye acaraba banki nkuru canke bajya abantu bajeje ibintu vy'imisoro n'ibindi bakomeye mu gihugu cabo ace yibaza kuri ako kantu mwarimu akoresheje berube kubera ariyo ijeje ibintu nyibaza vy'amakori mu gihugu c'u Burundi. Rero we nawe wibaze mu gihugu cawe nimba ari Amerika, Aziya, ahandi hose ku migabane yose iyo banke wowe uzikomeye ndetse basi twibaze na banke nkuru y'isi yose Kiagano bahita ngo Benere Banque Nationale du Rwanda. Urumva okay, ko tumva ngo Bill Gates ni wa mbere ku isi akize ariko nyeka yi 2023 usanga hari undi yamurenze iyo biza kuba ari ibintu by'amafaranga uko ntaba yaramaze kuduza etage igeretse nk'amajana n'amajana azoba ari we ku rupapuro rwa mbere ariko jewe namafise ubwoba canke niyumvira cyane kadashobora kuronka aho yicara atarizera nta kibazo atarizera kibanza naho yoboro nk'amahirwe ababitwa avuga butumwa bakaganira nawe bakamwakirisha Yesu atizeye Yesu nta kibazo afise ega abantu ni batandukanye kwakiriza abantu Yesu no kubabwira amajambo bakasubiramwo no kuba uyu muntu yizeye Yesu kwizeresha umutima nivyo bituma uratsindanishirizwa mu ijuru akacagira ikibanza ko iyo utsindanishije mu ijuru kambikizera uburonsi ikibanza Paulo ariko aratanga umuco mu cete cya kabiri
yandikiye abanyefeso ngo yatuzuranye nawe twicarikana nawe ngo ahantu ho mu ijuru turi iburyo bwiwe. Yagize iki? Yatuzuranye nawe kuko kwa kwizera kukumenyesha ko yapfuye kubera wewe, niko kurakumenyesha ko mwapfaye, mwahambanye kandi mwazuranywe nawe mujano mu kibanza cy'iteka ku Mana. Uko kwizera kuca kugwiza kwizera no kwikorera umusaraba, ugatanga urugendo nawe rwo gupfa kuri ya kamere yawe kugira ngo noneho ubeho mu buzima bw'abazuke ugaragaje ubuzima bw'abera. Urakoze cyane. Numva ko ubwo buzima umuntu yobubamo kuko si repetition umenga ni ibintu baguma bakwigisha, ni wowe nyene giti cyawe wumva. Ubwo buzima naho urana ndabikubwiye, ariko ubwo buzima atari urubuto rutewe muri wewe, hawe ubwo rubuto buce ruvomerwa kugira rumwe Yesu yavuze ngo gwamye ngo 100 90 80 mwivugiza. Na Paulo yarabivuze ati burya muri ibintu by'ubutumwa reka tubigereranye n'inyubako. Ariko aravyandikira abikorera muri ya gice ca 3 cy'abikorera bambere ngo jewe nk'umwubakisha mukuru ngo narubatse nashizeho amatanguriro kabisa. Umuntu wese yubaka ko akwiye kwiyubaka. Arasubiye kandi aragereranya ngo muri ibi bintu by'Imana tubigeranye n'umurima. Jewe narateye imbuto, ubundi mvuga butumwa mugenzanje yarashoboye kugira iki kuzibagarira, ariko Imana niyo yarazivomereye. Nako arashobora arazivomerera ngo ariko Imana nayo nizikuza. Rero izi ni mvugo geragira ngo dutahure kabisa, kuko benshi usanga turi mu burimyi ibintu bitandukanye. Nk'umurimo atavyumva, haya nk'umwubakisha acavyumva. Paulo yubakishije iki? Yubakishije ibuye rigumye imfuruka kugira ngo inzu ibe ikomeye. Yashoboye gukoresha iki mu kurima? Ubutumwa bwiza arimahe mu mutima w'umuntu. Iyo rero uwo mutima w'umuntu utatewe ngo rubuto, ikibazo gikomeye cyane. Iyo mutima w'umuntu utagiyemwo iryo buye rigumye imfuruka, uyo muntu ashobora kuba inyubako y'Imana ngo mwe muyera ze kuba muri ibintu tuzoreka umunsi umwe. Niyumviriye yuko nubwo twagiye mu mizi tutagiye mu mizi ya vyose, ariko umunsi umwe tuzoba dufata tugaragaze ubutumwa bwiza n'ubutariko. Rero duhagarara twerekana ibivugwa bitari byo n'ibivugwa byo, tuzo twerekana Yesu avuga n'ubutariwe na Yesu w'ukuri. Tongera tuvuga Imana kuko ifite Imana ni vyinshi kabisa. Ko jewe ndahora abantu bakavuga ngo Imana ishimwe, ariko nkabara kwiyavuga niyo mvuga jewe zitandukanye kandi atanazi niyo ari karavuga. Yego madini menshi arafise Imana kabisa, ariko ntituyihiviza. Dufata karore kuri ni wacu abisiramu barafise Imana, baravuga ngo Imana niyo nkuru, natwe kavuga Imana niyo nkuru, none harindi itari nkuru kabisa. None turazihuriza ko iwacu ni se umwami wacu Yesu Kristo, ariko iwabo ntiyabyaye kandi ntisa n'ikintu cyari cyo cyose, kandi ni Imana. Iwacu isa natwe kuko indabu zacu ziva ku Mana. Yatandukanye rero ibivugwa ni byinshi cyane tugiye tubisigura. Reka buke tuzofata ikiganiro cyihariye cy'ikintu kabisa. All right Patrick, hama wewe sinzi ko wawe watahuye ubutumwa bwiza nk'uko no munsi urabona ko ari kwa Mungu benshi bari gusenga, kandi turiko turavuga ibintu byo kugaburira imbuto mu masaha make ari abaza kwakira imbuto baza kutwigisha. Sinzi ko ijya mbuto twovuga ko ari ijya bavuga ngo nabazaniye message. Sinzi cyo nsigurira ngangu umuntu nabazaniye message Imana yampaye no munsi muze kuyakira mutega imitima. Sinzi ngaho uvuze ikintu cyiza, namye mvuga hano henshi
bamwe bakavyumva abandi bikabagora kuvyumva. Ushobora guhaguruka uvuga uti jewe uno munsi ndabazaniye ubutumwa, ukoresheje iryo jambo bisigura ngo ari uwagutumwa kabisa, wewe uri umutumwa. Ariko wavuga abantu bakaburamwo ubutumwa wabaza ahubwo bakumva uri kurigisha naho n'ubumenyi wegeranyije vy'ibintu kugira ngo abantu batahure. Ibyo bitandukanye n'ubutumwa. Rero umuntu yari kuvuga ati ariho amajambo numva muri jewe nagomba dusangire, ariko niyo uvuga ati ndabazaniye ubutumwa kandi ari cyaha gikomeye kandi yakibabaje kubeshera Imana ngo Imana yatumye itagutumye kandi itagutumye. Shakira komeye ya uvumbeshera jewe tinaye kuko Imana kwirahambaye. Imana ihagaze mu bwacu, ihagaze mu gihugu bwacu, intege nke zacu intege nke ubupfu kabisa, ariko vyose biri mu bupfu. Ubupfu nabwo bwose ni mwanzo mwisho. ngo Imana yantu ni resultat yo ni resultat ndabitoye, ni resultat yuko mutarabonana nayo, yuko mutavugana nayo, kuko wocuyitinyuka yubaha ntuja kwibeshera ngo yagutuye. Ariko kubera ko utayizi, kubera ko mutarahura nayo, kubera ko wayakiriye mu butumwa butari bwo, urashobora kubaha ukatabwoba umutima wawe ukaja guhagarara imbere y'abantu Imana yantumye. ubuza akantu keri kukuri. Rero mwari mureke mwereke, hari akantu cy'utuma abantu benshi ba mu bihugu by'abantu bavuga icongereza benshi barakunda kuvuga ngo I feel like God is speaking, I feel like God is telling me to do this and that. But I feel ndiyumva numva umengo ndumva Imana iri kirambwira uko, ariko haca haba akantu kitwa itandukaniro no kuba efise ya confidence. Imana yambwiye, God told me to tell you this and that. Hari itandukaniro, hari ivyiyumvo ariko no kumva ijwi ryiza kabisa riri clear. Benshi urabona twavuze ubutumwa ora muri aya madini, ubutumwa abantu bavuga bashaka inyungu. Twagaragaje ibintu simusiga vyerekana ko umuntu ariko arumviza uvuga butumwa vyoroshe kumwumva, kuko ni mwaba uzomwumva. Ikintu cy'amafaranga kiza mbere, ikintu cy'amafaranga yakiza mbere kabisa, niyo target bese muri make. Kandi ico ni ikintu kiranga idini, ni ikintu kiranga abantu bazimiye ku Mana. Eka ndabakarore uramaze gusoma kiya gica 23 cy'ubutumwa bwiza nkuko bwanditswe na Matayo, ngo mwebwe abayabwenge byanditswe buvuga ngo umuntu ni arahira urusengero sekigo, kandi umuntu yarahira cyane ntangorane ariko umuntu arahirahira agarahira ishikarwa riri ku gicaniro kabisa, azo yikwegera urubanza muri kuzima. Iyo mikorere Yesu yavuze niranga idini muri amadini no kuri pe amafaranga bitagite kabisa. Kandi abo bantu b'abanyamadini igituma bari très dangereux. Reka dusome iki kirenga cya kabiri cyabi cyicete Paul yandika yabikorero kirahambaye. Abantu badakorerana bacika intege kabisa, bumvirize ukuri. Nibi filme mara amasaha 2-3 barabiraba kandi ataco bibamarira, ariko ingira ryoshe muze murajya mu ijambo ry'Imana, niyo njya y'umwuka ku banyamwuka nyene. Suyu ni umurongo uri mu cete cya kabiri Paul yandikiye abikorera igice cya kabiri nyene ku murongo wa 14, kuko tutari nka bamwe benshi bacuririsha ijambo ry'Imana, ariko tuvuga nk'abatagira ubugunge, bavuga biva ku Mana, niko tuvuga muri Kristo imbere y'Imana. Nakumana kumenyesha benshi ndasubiyemo
benshi bavuga ivy'ijambo ry'Imana biri falsifiye bitava ku Mana. Gucururisha ni kujya avuga ngo ni kwigana. Nguzo kwigana inota zogera azo benshi barigana ijya noti kandi bagaca bashirako amategeko abarengera yo kudafungwa. Rero benshi bavuga ivy'ijambo ry'Imana Paulo yikuye muri bo, twebwe nituri nka bamwe benshi oya ngo ko twebwe turafite itandukanye ngo iyo turiko turavuga tuvuga muri Kristo, nituri hanze ya Kristo, muri Kristo indani. Ikindi kituranga tukongera tukumva yuko ibi tubivuga turi imbere y'Imana ishobora kuduhana. Ntidushobora kuvuga ngo Imana yambwiye ikatanga. Aba rero batega mitwe, aba bandi abacururisha ijambo ry'Imana bari mu madini baracuririsha ijambo ry'Imana. Rero kutarizi ajakira ntaryo, agashaka rero ngo bibe muri we byami vyabo ntibishoboka, ariko riraba muri we kandi rirama ivyamwa nk'uko bari mubwiye. Nico gituma ubona mu idini ibinyaruka kuba barashobora kugwira hagaca hamwe ibice, umwe agaca atwara idini ryiwe undi agatwara idini ryiwe. Ivyo nivyo bama. Ariko kandi si ivyo gusa, barama ivyamwa vy'ivyaha, vyaha vya kamere, kubera ko atakintu kibikura kuri kiriho. Nivyo vyama mu madini kandi birama ku muvuduko. Kandi babiciye ngo kwica iki rero ahadutse ivyaha nka vyose bikora ku mugaragaro ku bihugu bitandukanye. Ni wacu birazwi ni vyinshi ivyaha gusa, nuko burya ivyaha vy'abanyamafaranga bitaboneka cyane. Ni nk'utara uzukurikirana uzobona abantu benshi ntabakire, uramaze kubona abakire bafashwe n'abadayimoni. Ivyaha by'abantu bakeya abantu batobato biboneka cyane kabisa. Ariko muri amadini abantu bito ko bakomeye bafite amafaranga ivyaha by'abantu biboneka, ariko ntibinyegezwa. Kandi je ndi umuhanuzi nza nkanaguhanura ati Imana irambwiye turababariwe, ugaca unyihera emiriyo demiriyo twambwiye kwikwaguriye. Imana ishobora kuvuga ati irambwiye yuko itakwemera. Oya joga rero nagomba mvuga iki? Nagomba mvuga nta ishe itandukaniro byo kubahuka kuvuga Imana ngo yagutura. Umukozi yahagurukijwe n'Imana, Imana igakorera muri we, nta ishobora kubahuka kuvuga ngo Imana yambwiye. Ni ariko aravuga avugiteza kuvuga muri Kristo abaneje ikibiranga, akavuga yumva ati ndi imbere y'Imana kuko ngani imbere ni akarundi imbere ya telebira, ninavuga ibihushanye n'ivyo idashaka baramfunga, irashobora kureagiza. Jewe ni nk'umutumwa kujya umuntu agiye guserukira umukuru w'igihugu ahantu, umukuru w'igihugu yagiye agiye guserukira avuga ati kwizina ry'umukuru w'igihugu. Ivyo bintu ariko arifata amakamera kabisa, amafoto, kandi na president nubwo wadahara arabibona. Rero ibisi vy'imbeshe nituko turatuka abita abakozi b'Imana, bisa abakozi b'Imana, nituko turatuka amadini, turiko turatanga umuco kabisa, abayarimo bagende bavyumva yuko bamenye ifisi ishusho ibazi uko ibazi nk'abantu bacururishije muri Imana, ibazi nk'abantu bari mu rudanda, ibazi muri rya foto wa Farisayo bari barimo yuko ivyo wokora vyose Imana iriko irahumura abantu amaso kugira ngo noneho batangure kubona ivyo barimo. Aho nyene na Yesu yaravuze ngo inama zanje ziranze kandi ziri mu bice byanjye. Ukigezaho rero uvuze rero nkora muti muri amadini
intama neza ko ari ihe kandi nabumvijwe ni bake kuko hari igihe baricecekesha kuko ivyo kamere ishaka sivyo mwemu ashaka. Voilà, ni giki kibagira intama. Ni giki kibagira intama. Kavuze ko ari ubutumwa bwiza. Yego. None ko butavugwa mu idini. Buvugwe nani? Aha uburenganzira nani? Yo. Umenyeshwe nani? Ubutumwa bwiza ni banga. Nugego icyo ngo Imana ngo yaranyizeye, pora ko Imana yaranyizeye imishurira ibanga rya. Ubutumwa bwiza ni banga. Nimuze mugire ngo ni ikintu murashobora guhaguruka akavuga ni Imana ikumenera ibanga cy'ubwanyu bwawe wariyumva likabaza likagukiza likaguha umwidegenzo. Rero ayo makuru utararonka fonction utararonka umuhamagaro atangabire yo kwivuga ufise biraka muri wewe ukagenda kuyishingira abandi ntahe. Ariko ubu abantu ntibazi gutandukanya gushingira intahe umugenzi wawe y'ivyagukikije no kuvuga ubutumwa. Kuvuga ubutumwa watumye gushingira intahe mugenzi wawe ni vyagukikije uri gushingira intahe. Uyo abantu benshi ntibazi kubisobanukirwa ivyo. Uzamva ngo dusome muri Matayo ngo cyarabwe ngo nimugende ngo rero natwe tugende. Canke namwe uyo rero ni nk'umukuru w'idini ati namwe nimugende muvuga ubutumwa bwiza. Abo gasanga Yesu ntiyabwiye abantu bose ngo bagende. Yabanje abana nabo arabihishurira arabigisha acarabwira ati rero aya makuru muze mugende muyabwire abandi. Kandi umwanditsi ndamukunda agiye gitabo cya Matayo ngo yabanje gufata 11 arabavuga igiharuro panisi yose. Yesu ntiyigeze avuga bose bazokizwa muze muvuga ubutumwa. Oya 11 yahamagaye 11 naho abasanga kuri wa musozi aca arababwira. Ariko naho bari 11 aho rero twakuyemo Yuda hariho abamusenze barakekeranye batizera. Amboneyeho rero mboneyeho kugira bene wacu b'abanyamadini basenga badukira urubanza ngo dusenga Yesu ngo nitubyemerewe. Yesu agihari baramusenze basi mvuge abihishuriye yazutse baramusenze. Ntiyababujije ati nimuze musenge je musenga Imana. Oya kweriki yabemereye barasenga ariko barakekeranye. Ati naho mwakekeranye genda mara mazinda mfise ubasha bwose n'ijuru no mwisi. Nikuvuga ngo mwari gushira amakenga mukansenga mutekana. Jewe rero marababwira marabatumye misi yose ikivyemeza yuko ivyo muzovuga je nzobishigikira. Je sizovana namwe usha kumuhera w'isi. Uyegera ko ndakubwira ngo dusome amakuru ya Matayo, dusome amakuru ya Luka, dusome amakuru ya Yohana. Bigana ko akiri kumwe nawe. Ngewe ntizipfa aya umubiri niwe wambuwe ko Yesu yakomeje kubana nawe usha kumuhera w'isi. Ko niri kuravuga aya makuru abari kumwe nawe ukayumvira mu muhemu Yohana yavugiyemo. Uyumvise nkuko Yesu yaje kuyumva. Rero dusobanukirwe uruvange kugira ngo tugiye tuvangura buri kintu cyose mu mwanya wacu ibintu byogenda neza. Alright my people, sinzi nimba Patrick hari ikindi kibazo wasigaranye. Ndabona tuko turegereza ku musozo. Sinzi nimba hari ikindi kibazo usigaranye umubaze. Ego icyo novuga gusa nukuri ni gitangaza kumva ibintu ko isi ikeneye ukuri kandi ko kuri sinibaza ko bose nawo bakuze ari umuhamagaro w'umuntu. Rero uno munsi nukuri ni umunsi w'umunezero ku bantu bariko barakurikira ibi bintu kuko iyi mbuto bariko barakira ni imbuto nziza cyane. Imbuto y'ubuzima kuri bo ishobora kubakumura amaso ikamura amaso y'imitima yabo kugira bashobore kumenya Imana y'ukuri bariko barakurikira. Ata muntu ariko arabakwiga babwira ngo ko ibi reka ibi kugira ngo ubone Imana.
ego ari ikibazo ndibaza kiri ngaha nk'icyanyuma ushobora kubaza umunsi kabisa nizere ko abantu benshi umuntu agirirwa amahirwe yo kumviriza gukurikirana ikiganiro aza gufasha ubwo Yesu hariho abantu bakiriye Yesu barahari mu gihe ciwe ariho bamwakiriye ari nabo yacaho baje mu nshinga abana b'Imana mu gihe cyacu tumwakira turamwizera ko n'amakuru baduha kw'ijambo kwakira ku muntu yumva ikirundi arumva ko wakira ikintu wahawe ndaguha ikintu mu maboko hama nawe ukakiriza amaboko kuko iryo jambo bamenyereye mu jina namwakiriye ngo wakirewe Yesu transfer iba nka kujya kwa mayinite ko bakubwiye ko Yesu bamwakira na wewe iyo wumva ibintu byaka muri wewe nawe ugenda kubwira abantu byo kwakira Yesu n'uyo wundi wabwiye nawe azagenda kubwira ubundi byo kwakira Yesu ariko intumwa ntizahagurutse zumva ibintu biragira muri ibi zahagurukijwe n'umwami aziha ibyo ziza kuvuga nicyo gituma zitavuga ngo ni mu mwakire mu mwizere aho hantu rero ariko hariho akabazo gace kagorana kuko ni nka kujya turungika bluetooth umuziki kuri bluetooth agafoto bluetooth cyenda kakurungikiye ukarungira runaka twese tuza kuronka ifoto ariko hari source bice bisigura yuko hari umuntu yatanguye gukopiya kudatangwa amakuru cyane kudatanga ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu ni cyane twasomye cy'abantu benshi bacuririje ijambo ry'Imana biga muri uko kwigana rero baca batwara ibitari ivyo bigomba gusa na vyari intumwa ndazikunda rwose zaratanga umuco ariko umuco ntitugomba kuwubona ariko cyangwa gutangurira amajambo niyambwe muri gukwiki mu maso canke mu maso menshi bigatuma badashobora gusobanura rero Yesu yakirirwa umwe niwe nigeze kumubaza hari nk'ibihumbi 2005 ndabaza ndavuga ubuko niko ndasobanura uburyo abantu benshi barihenze ko bakiriye ni muvuga butumwa akabatuza yaheza karabasenga ariko ntibamwakiriye wesha ukerekana ko batamwakiriye uretse nubwo mwatugomba kuyihinyuza ariko ubuzima bwiwe burashobora kuyihinyuza woza ukambwira igihe wowe ugeze kuba mwakiriye n'igihe utari bwumva ubutumwa bwiza ubwo ntubona ko wiswe kuba mwakiriye ariko waguma uri domine n'ivyitwa na kamere yawe nako aho urantaho yitwa kuba mwakiriye ariko ugumye uri domine na bya bindi vya kera wagiye kuronka amahinduka ariko wakiriye ubutumwa bwiza kuko ari ubushobozi ubw'agakiza bwica ibintu muri wewe nugutsindanisha d'abord imbere y'Imana kongera guha agakiza kumera n'ijambo rikagenda ryica kamere uyo mu mama yariko aramurikirana hari nko muri 2005-6 niho yambwiye ati uzi yuko ivyo vuze ari vyo mu munsi umwe ngo twaragiye kuvuga ubutumwa ngo twebwe ngo twari abantu dusenga cyane twisonzesha Imana ikavugana natwe ikaduha urutonde umunsi umwe twaragiye rero mu idini duherekeje ubutumwa aravuga ngo basha ngo ahamagara abantu ngo kwakira Yesu baraza bavita ko bakiriye Yesu ngo Imana ikimubwira mu mutima nta numwe yakiriye Yesu ngo yavuye nga afise ibibazo byinshi nta numwe yakiriye Yesu uyu mubare uvaha cyangwa uru rutonde rw'abantu gwiza murongo nta numwe yakiriye Yesu
ni kuvuga umuvugabutumwa yatanguye arahegeje atamubwiye Yesu. Nje namubwira nti ibaze rero bajya babonye fata n'abandi bakurikiye ko n'abandi bazokurikira bazakurikira batakiriye Yesu, ariko muri bo bagiye babwiye n'umuvugabutumwa ko bakiriye Yesu kandi bakitsinda muri bo ko bakiriye Yesu kandi bakigisha n'abandi, abo gacha bigisha n'abandi bakigisha abandi ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko hari ikintu twobereka abo bantu kibahinyuza yuko batakiriye Yesu, kibahinyuza ubwabo. Twebwe tuko turabahinyuza gusa, ariko nabo ntibihinyuza. Umuntu adafite Yesu muri we aranigana no kugomba ko amuhimbara, aranigana no kudashaka gukora icyaha. Uyu muntu ntafise ubuzima butsinda icyaha muri we. Uyu muntu aranigana kuronka ingufu zo gutsinda icyaha. Uyu muntu asenga ashaka gutsinda icyaha. Uyu muntu n'umuntu yibona ko yacumuye cyangwa ari mubi. Aha kankoresheje ijambo, n'umuntu yibona ko ari mubi igihe yakoze ijambo. Hari umuntu yizeye Yesu, n'umuntu azi ko muri we harimo ububi kubera ko kamere ikiri muri we ikiri kuri icyo. Umwitandukana kuko uyu muntu yiyizi ko ari mubi, si ngombwa ngo bigaragare ngo abikore kuzihe mpamvu. Paul siko yavuze nimugendeshwe na mwemu niho mutazoshitsa ivya kamere mbere kandi kifuza. Ni kuvuga ngo icyerekana yuko twebwe turi babi nuko ari ivya kamere mbere kandi kifuza ko twebwe cya kabiri. Cyerekana yuko twebwe turi babi ni giki? Nuko hariho mwemu atatugendesheje duca dukora bya bindi biri muri twe. Ndabisubiremo birumvikana. Twebwe ntituri babi ngo mpaka habeho action yo gukora ikibi, kubera ko twizeye, turizera yuko twatsindanishirizwa imbere y'Imana tubibeza kubw'icyo gikorwa cya Yesu Kristo cyo kutugira abagororotsi. Ariko kandi turazi ko turi babi ko twatanga urugendo rwo gupfa no kuzuka. Gupfa kuri twebwe kuri kamere yacu kugira ngo tubeho mu buzima bwo kuzuka bw'abazuki ubuzima bw'abana b'Imana, ubuzima bw'ingeso nziza zo kwera no kubaho. Ariko ivyo bita iyo ntambwe turayishikako, hariho mwemu adufata kugira ngo ntidukore bya bindi, kugira ngo kuko bya bindi twabikora biguma bitubabaza kuko dukora ibintu tudashaka. Ariko uwundi adafise mwemu muri we anigana no gukora ibyo adashaka kugira ngo ahimbare Imana. Ntiduhimbara Imana ko tutakoze ibi canke biriye, oya duhimbara Imana kuko twizeye. Utizera ntashobora guhimbara Imana. Nawe utayizera ukanigana gasubiramo ubutunzi, amafaranga. Ariko wemeye kuri mubi ubu akaba ariho ibintu muri wowe bigaragaza ko wifuza kumeza uko ibintu wowe uri kuravuga birumvikana. Kuko umuntu, reka tubishire mu buzima busanzwe, umuntu agenda kwa muganga ko yemeye yuko agwaye, agenda kwa muganga, muganga agacamo imiti, agacamo abwira ati uza kuyimira uko. Twebwe twemera ko turwaye yabiheze Yesu azotuvura, ariko tuvyemezwa n'iki? Kibazo naho mutakimbakije yavutse ntaco bikatugera heza. Yego hari ibibazo byinshi, yego turakurwanya. Yesu arasezeranye uburyo mwemu yani azokora. Azokwemeza abisi ko batanyize. Azogira iki? Azobemeza ivyaha vyabo kuko batanyize. Ivyo biba byiza baba. Rero igikorwa cya mwemu yera muri twibi ni kutwemeza ko turi, apana ko twakoze. Uyo mwemu akwemeza ko wakoze icyaha.
yose we uyo mpemu akwemeza ko uri ari shuwa ikintu bakoze oya akwemeza uko nyene yego ko uri umugororotsi canke umunyavyaha. Yesu amaze guhura na Petero araroba. Yesu Petero aja kwa Yesu ati vaho ndi mwami ajya hari kubingwanye nyinshi cyane kugira ngo mwemeze Petero kwa umunyavyaha kabisa kubera ko mwe yafashe responsibility none yari yakoze iki Petero ko bariko bararoba ariko akora ikazi hatari muri vya vyaha tudonda yariko ariyo twebwe ibyo twegereye umwami akatwihishurira niyo tuvuga ati yego ni umunyavyaha nturi umunyavyaha wo muri ba bandi batizera aho urahazi nturi umunyavyaha wo muri ba bandi batizera wo uruwizera uri umugororotsi imbere y'Imana waratsindanisha imbere y'Imana ariko uri kuragirizwa kamere yawe kuko nicyo cyaha ku kamere yawe ni connection y'ubusatani ko niyo mikorere ya satani niko rubuto rukurimwo satani yateye kwande kwa Adamu ubwo rero uri muri twebwe ubwo ntabwo ruvuga ruti kubera iki kubera iki winyegeje ko wumvise ijwi ryanjye ubwo niwariye kuri cya kitakuje yego kabisa nabikoze utarakijya ubwo ntiwari uzi yuko ushobora kukijya tutarakora ubwo ntitwari tuzi ko dushobora kubikora ariko kubera ubwo bumenyi tutabufite ko dushobora kubikora bivanye n'ingene tworangara cyangwa gusamara kwishyira amaboko yamwe mu yera baturongora rero nitwemere ariko ibi ntibikunda kuba utarizeye ega uyu afise mpemu niko yamwizeye niba mubwira ati utarakora uri mubi ntibabonye ibyo wiyumvira ntibabonye ibyo wifuza ntibabonye ibyo ugambiriye wiyumviriye gukora nk'ubu rero mbe ni Natanayeli yari munsi y'igiti wowe ukiri hariya munsi y'igiti nari nakubonye Natanayeli nabonye n'ivyo wiyumvira kuko uri umwisirayeli atagira ubugunge umwami yabonye ivyo turiko turiyumvira hanyuma akaca biduhishurira turashobora guca bugufi tukavuga tuti ego mwami kivuze n'ivyo gaciye bugufi kandi ubwo turabikora kandi umuntu yayoye ko abikora ariko uri umwana wiwe hakaba hari igikorwa kirakoreka muri wowe kugira ngo uhinduke ube mwiza ariko hakaba hari ibitarapfa no muri abiguhishurira uraca bugufi ukemera ni bubi ariko ntavyo wakoze ni bubi bundi nuko rero turangirije aha nagomba gukora icyiza ariko kikananya imbere ariko kandi nagomba nakoze n'ikibi ariko ko nakoze icyo nashaka si jewe uri gukora ni igiki ushobora gutaka ko ari ikiki wewe umuntu ashobora gukora kimwe kandi birakorohera ucubaho wiraba ibikurimo ntubaho uraba abandi kandi nubwo abandi babona biguha akariho kubasenya nubwo ati birashobora ko Imana iri kugikorwa cyangwa birashobora ko atarizera ugaca umushinga intahe tuba bwiza bagukikije kandi kwereka ukuri bakwereka n'ibyiza barahezanye cyane urakoze cyane rwose nizere ko Patrick ku bibazo byawe wishuwe kuri ndashima ku bibazo byose yashoboye kuzishura neza cyane yakoze cyane ndamushimiye yahezagiwe cyane alright nanje ndashimiye Patrick ndashimiye na mwarimu wacu Dimitri hama ku muntu nkuko twayivuze imiryango iruguruye hari akajambo dukunda gukoresha umaze kumenya ukuri Yohana 8:32
tuzomenya ukuri guce kuduha kwidigemvya imiryango iruguruye ku bantu bose badukurikiye komantere kugira iki nimba wifuza nawe kongera kunganira gushira ukuri hanze vraiment karibu no kubana natwe mu muryango wacu kugira dushoboze isi kumenya ukuri cyane dushobore gusangiza isi yose ukuri. Murahawe kaze ari mu Burundi ahantu hatandukanye. Patrick arafise contact ziwe mu muvugisha na mwarimu wacu reka dusigurira nimba hari akabazo ugomba kumubaza. Hari abantu badakunda kubaza muri commentaire comments cyangwa kubashaka bagende ngo nimba ari inbox, murashobora kumuvugisha biremewe, kumubaza ikibazo cyose kuvyerekeye ubutumwa mbese ikibazo cyose ufise ari mu idini aho uri hose n'ubuzima bwose ubayeho bwa misi yose mu buryo bw'umwuka ndazi no mu bw'umubiri yo bw'impanuro. Arashobora kuguha adresse ziwe, contact, WhatsApp, Facebook, email kabisa. Hama nimero yacu ni guteranya 257 67 teranya 257 desa 57 plus desa 57 865 iyo irarengana kandi ushobora gutelefona mu buryo busanzwe nkuko ushobora gutelefona no kuri WhatsApp cyangwa ukatandikira kuri WhatsApp iyo nyene ikora byose. Ego nanje nimero yanje ni 57 69 87 63 monande. Ndashobora kwisubiramo ikimenyetso cyo guteranya 257 ngaho ndondiye kuri WhatsApp. Alright, ndonga turashobora kuvugana. Murakoze cyane. Okay, abatumire bacu murakoze kandi turabashimiye. Imana ibaha umugisha musanzwe mubufise. Imana ibana iduhe. Ariko naka gaca kaza gukosora abantu. Imana ibandanye idishira Yesu kabisa, niwe mugisha dufise. Kuko mwuvuze ngo Imana igumugisha bica bisigura ko tazi Yesu. Katubamenyeshe kandi ko turi Bujumbura. Ego. Bujumbura. Hanyuma kandi tukaba twari mu mwaka w'2023 kwezi kwa mbere itariki 15 twari ku munsi witwa w'Imana ngo yose ari Imana. Kumbure Imana dushoboje kandi cyane rukizobandanya ubundi wa Mungu. Ego. All right guys, thank you so much for your support, prayers and watching this video. Aho uri hose kabisa, we really do appreciate it. And tugiye kubandanya by'ukuri dukora, si ibintu twavuga ngo biratanga uyu munsi bishe bihagarara, ahubwo tugiye kubandanya. Ushobora kuvyakira atari live nkuko muri ko murabibona canke muri video muki, ariko ushobora kumva audio umwarimu ari wa wundi n'abatumire batandukanye, ariko vy'ukuri dukomeze twigishe. Nta nyungu nimwe twe tubikeneyemo. Nta biseke tuzozana imbere yanyu. Nivyo biranga umuvuga butumwa. Nari mikashi tuzabwira ngo yiniri mikashi kunuko. Ya nta nani zantuze nyizica imbere ya screen muguma mbona kuri za YouTube ngo yini ya banke runaka kunuko nuko. Ivyo ntavyo muzobona. Twebwe twarahamagawe. Turazijwi tuzinwa duhamagaye. Ubwere cyo kuwa mbere. Yego. Tuzo turi mu bikorwa by'umubiri bya misi yose. Kabego. Ituvuga iby'umubiri turengana bya kamera. Tuzo turi mu bikorwa bya misi yose. Turiko turakora. Turonka amahera y'amamega. Turonka amahera cyo gusangira. Yego. Kugira ngo utaha turonka amahera y'imiryango ndubatse ngendo muzo kubaka. Zakwipanga. Turonka uburyo bwacu. Waruzi amakuru mbere kwakira ngo nzogira ubushakashatsi. Ugira ngo Paul wagize ingendo ngo gatatu gusa
mu myaka yose yabaye ugasanga hagiye ashobora kumara imyaka 3 hagiye ashobora kumara umwaka urenga akigisha ugasanga agarutse agaruka amara nimba ari undi mwaka nimba ari 2 ariko arashona amahema akegeranya uburyo agacagenda kandi ubushakashatsi buke yamfise usoma igihe gice cya 20 cy'urakoze ngo twarikenura twebwe ngo tukikenurana nabo turi kumwe arakora bora mukikuje bagakora bakaza kegeranya uburyo hanyuma bagatora ubutumwa kugira ngo hagiye ntaremere umuntu numwe avuga ubutumwa bwiza kubusa alright guys, mwavyumvise mwarimu wacu nguyo na Patrick mwese murumva ibintu bariko baravuga vy'ukuri niryo jambo ry'Imana niko kuri dukeneye kumenya muri iyi minsi kuko hari ibintu vyinshi byiza bidasobanutse bidatahuritse ariko twebwe nkuko nyene twabaye nyene nk'abantu ngo bizerera mu Mana tutarasobanukirwa Imana iyo ariyo dukurikira tugenda nyene nkuko abantu baba batubwira ariko ukuri umuco uri kuraboneka egome nta nyungu nkuko twabivuze bitukeneye igikenewe nuko urondera umwanya wawe amamega yawe ukicara kumviriza inyigisho Imana iduhana inyigisha twese komeze kuduhana umugisha kandi ikindi ukuri kugukuraza ego n'umashobora kuguhagarika amen Gashimire mwarimu Dimitri mwakoze cyane ku mwanya wanyu mwakoze nawe shimire na Patrick ku mwanya wanyu mwese mwakoze kandi ndizeye yuko ivyiza biri imbere cyane gose Imana iduhana umugisha mwakoze